Ediope bo. Okay, eyalama adumun yes kere icukosi. So, ejai lolo nini anu aimor akirot na Ejakait. Nesi lolo icukoro nani, eyalama noi adumun yes kere. So, arai bo do bere etojenaros bere do konye do igeunare etiono ikona arasit arasit. Eoŋ lope lo kwana bere nes ageuni. So eoŋ lo eruoro lo, eoŋ nesi Pastor Apede Eupal, nesi eruoro. Obuni bo do papa kala opatar eoŋ lo, ekobain eoŋ nesi da Mike. Ecurutete Ejakait. Amen, amen. Anyaritai ka akiror Pastor Liovaki. Eva, ipwonit isio kere ne, anu aidiaikin oni akirot na Ejakait, mere kwaŋin. Eva. Aso, eroko bere neni, ere bere na ipapun bere kosio edio. Lo kwana, ige ononi, okay, program. So ipaputu bere kosio lelos kwana. Itemonoki ekon etau, itemonoki. Itemonoki aijar kon, tetere Yesu elomari. Itemonoki, itemonoki, itemonoki. Itemonoki, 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 tetere Yesu elomari. Itemonoki aijar kon, itemonoki. Itemonoki, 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 tetere Yesu elomari. Itemonoki aijar kon. Aijar kon. Itemonoki aijar kon, tetere Yesu elomari. Itemonoki, itemonoki. Itemonoki, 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 tetere Yesu elomari. Hallelujah. Amen. So ilos kwana na aimor akirot na Ejakait. Eva. So akirot na ilosi oni lolo aimor. Elemunitai, let me. Dumete bo lo diocese de simu. Hello? No, akiro ŋun ibuni sa itemokin, adautu bere sa alimonoin ejirani. Yesi bobo enomo ŋupe ŋun. Apolok inyamat so ikapun lu anasabiti. Mam, dare isi bere si ipwonit so ŋipeŋina. Eva. Tobobo lo diocese da enomo se esimu. Atemasi. Adu dogo. Akitibo dogo. Itimitos ber. Yabore na imuror teŋ. Do kwana. Ilos lolo na isisiam. Akirot na ikamanara kede. Amina luce, mere kwaŋin. Amina luce. Koto na araun ituŋa lu imina. Iwok ituŋa ŋul, koto yore araun nacine ejok etau. Amina ituŋa nesi lolo iponitor so ne keda Pastor Oliobaki keda Apede Eupal. Nesi lolo yar so ne. Eyalama noi. So, eroko bere oni ikunyai nanoni. Asiomut bere oni etabo lo ebaka amidit apiai. Amidit apiai esula 2, ikokorono, esula 3 ikokorono 11. Pastor, osiom bere jo ekiror nu ikamanara keda amidit apiai. Eva. Osiom bere jo anen. Ecurutete Ejakait. Amen. Etabo lo amidit apiai. Ikokorono 3. Eva. Ageun esula 12. Esiom akwana. Eva lai. Ijuka Museveni lockdown akwap ke. Ebala ove. Bobo Musa. Ijuka lockdown ka akwap ke ove. Kogol isomeroi. Ebala bobo ogol isomeroi. Ogol irotin. Obu ogol teni irotin da. Ogol ibodai. Obu ogol teni ibodai da. Amalana da ogol. Mam bobo ŋunu da gwelanara kese wat. Nesi nera etabo lo ebala ebe amidit apiai ŋun nesi nera. Eva. Ebe obu Museveni ijuka lockdown ka akwap, ogolo isomeroi, ogolo teni amalayana mam bobo ŋun da gwelanara kese wat. Eva. Eva lai, iyataki ŋaren. Aso, imik ituŋa da atuko sokoni. Ebala ebe obu imik ituŋa atuko sokonin Museveni. Obu imik ituŋa atuko sokonin. Iyataki ŋaren. Odisikoni da imikitai. Mam bobo yalosa itele edude odisiko. Oponi imikineni da. Opucuno keda arokisio. Neni bodo keda aronis. Yes bodo liminasa akiriŋa inyama aronis. Mamu Museveni obu ikwaikai, obu ocamak. Aso iyataki ŋaren. Osodi kanen. Ebe oridi ituŋa eteŋe. Ebala ebe obu eteŋe oridi ituŋa. Obu eteŋe oridi ituŋa, ne edepikana nesi lockdown ka akwap, oridi eteŋe ituŋa, so iyatak ŋaren. Ocelit ituŋa akiro nu eteŋe. Ebala ebe opotu ituŋa ocelut akiro nu eteŋei noi. Haleluya. Amen. Opotu ituŋa ocelut akiro nu eteŋei noi. Aso iyatak ŋaren. Odolot akiro ne ejai Papa Museveni. Ebala ebe opotu akiro odolot ne ejai Papa Museveni. Ŋina, opotu akiro odolot ebe opotu ituŋa ocelut naarai adedeŋ eteŋe. Aso iyatak ŋaren. Ijuk Papa Museveni ikapun 100,000. Neni kwana ekoto na misikin ibore baka amidic apiai. Obu Papa ijuk ikapun 100,000 lu abeit ŋin ituŋanan aikwaikinai aimedaun. So iyatak ŋaren osiom. Siom bere ejok pupu atek ebor ituŋa lu. Ekoto kes omisikis ejok. Kwape alwanyar Kampala. Ebala nesi kwape alwanyar Kampala. Kwape alwanyar Kampala. Obu ikwaikai. Obu amen ikapun adolun Katakwi. Obu ikapun omen adolun Katakwi. Kwape alwanyar Kampala, obu omen ikapun adolun ai Katakwi. Aso iyatak ŋaren. Aso ebe ibore naini ikapun aimen adolun, amam samina ikusi nacan. Aso iyatak ŋaren. Iyatak icut ŋaren. Koto ituŋa omisikisi. Obu omen ikapun adolun Katakwi. Obu omen ikapun adolun Katakwi. Ocalet ikapun arikanain itogoi o Kampala. Aso, teja toni siŋin. Opotu itogo ikapun osalata airikanain itogoi lo Kampala. Ojala ineto nakai. Ane, nyo bodo kwana ŋin, erai kwana ŋin nyo amina akwap ŋin. Erai ŋin amidic apiai. Nesi loli nera itabo lo amidic apiai. Esula 3 kokorono 12. Ŋuni nesi nera itabo ŋol. Adaun ŋol mere. Adaun. Aso siom bere bobo asianutu. Esula 10. Ikokorono 12 tena 20. Ebala yo siom bere Yonis. Asianutu. Eva, ebala asianutu ai. Esula 10. Eva. Kokoron 12 tena 20. Anu bo bere nera nesi. Sioma kwana ta. Ebe biai. Yesu aŋoro nu ipu idudei. Ebala ebe Yesu aŋoro nu ipu idudei. Odumutu Yesu da asianutu Yesu da akorar idudei ne emamete. Ebala ebe Yesu da adumun asianutu akorar idudei ne ejaasi anacikon ne emamei nyo edudet. Erai jo da ikonai akorar ikon idudei ŋina. Yes ebala asianutu ebe esula 10 ikokorono 12 tena 20 ebe Yesu aŋoro nu ipu idudei. Odumutu Yesu da asianutu akorar ikus idudei ne ejaas aŋoro nu emamete nyo idudei. Ŋuni nes ebala etabo lo asianutu adaun aŋetakin. Aya, iyataki bere bobo ja adaun ŋaŋaran. Ikorasasi idudei. Eva. Abukokin Yesu arereŋ oreria kus. Ebala ebe ikorasasi ikus idudei. Ebukokini nes arereŋ oi odudei kus. Ŋuni nes ebala nyo akirot na loni Jarsoni. Aso iyatak asiomuni ŋaren. Eso ilos kwana oni bobo aikunyai no itabe ece lo ikamanara keda aikor. Esula 4 ikokorono 12 toni 5. Aso siom pas ebalai. Aikor esula 4. Eva. Kokoron 2 teni 5, sioma kwana ta. Ebalai. Apesu, apesurun itukitos ikiliok obala amecet na ikokiok. Aso jala kanen. Ebala ebe Yesu apesurun itukitos ikiliok obala amecet na ikokiok. Ikokiok bodo bere sai apara na wasia. Aya, iyatak bere bo jo ŋaren. Ebala akirot ebe. Eva. Okorasi Yesu da ne ejaasi. Okorasi Yesu da Ikus ikiliok. Ikus ikiliok. Ne ejaasi nu emamete ikiliok. Eva, ija atukit ikiliok 15 kere. Jo ya atukete kere ebe ŋul lukon ŋul kere. Ebala akirot ane ebe okora ikon ikiliok ne eja kwa nu emamete nyo ikiliok. Ŋuni nes ebala nyo eitabo ŋol. Aso iyatak ŋaren edworo nesi biai. Ikora jo da iarei. Ebe jo da akorar ber ikon ikiliok iarei ne eja ŋuni nu emamete ikiliok. Osali jo da ka 15. Erai jo da isalakan 15, ideuna bodo lu ipu noi. Abala ebe. Isalak edi 15. Abala ebe. Ebala nesi biai. Abukokini jo arereŋ. Ebala ebe, ebuni nesi abukokini jo nyo arereŋ, arai ikora jo da ikon ikiliok, mere jo atukit ikiliok bala amecet na ikokiok. Ŋuni nes abakai. Baka ekoto ijo do iyasi kede ikiliok idis. At least orai 15. Kwa inera rane. Aso, ilosi kwana na asiom nece etabo. Aikoro bobo, esula 5, ikokoron 9 toni 10. Aikoro bobo, inera bobo ŋope ŋolire nupi kamanara keda aikor. Aso, osiom bere. Aikor ikokoron 5. Eva, balai. Esula 5. Eva. Ikokoron 9 teni 10 esoma kwana ta. Iboro biai? Opupoita kere ijo ejok. Osuku inacan lu atumata adepar sais. Yes, do bi inacan lu atumata adepar sais. Ikwaikinete ayapara na awasia. Bala bi ikwaikinete ayapara na awasia. Ya kuba atukoit akona yara atukoit. Arai mam esi ikorarete. Ebala arai mam esi ikorarete akus atumes. Ejaas ituŋa lu itokoras ne. Mam ijo ikota korara akon atumes. Inyo bo ijo ikitere ijo akon atumes ŋin? Ebala erai ijo da adumun. Ebala iyataki ŋaren. Arai mam esi ikorarete atumes ne ejaas lu etumito. Ebe biai? Arai mam esi lu esenyitosi. Arai mam esi ikorarete atumes kus ne ejaa ŋun lu esenyito. Ebe ikwaikinai? Aibuni aitisilar yesi aparan. Ebala ebe ebuni Abuni aitisilar yesi da. Konye. Ebuni nesi aiken ijo, mam alomar ikai, ijo da ebe erai igarekek. Eba. Ijo da igarekek, naarai mam ijo ikoto akorar akon atumes. Erai bere ijo da ikon aigarekon ekek. Nesi iruoro akirot ane. Ekoto naraun ituŋa lu isiaka. Iwanyu ijo do nacekon idokoror, oinak ijo da atumes, itiamoin igarekek. Ŋun nesi iruoro etabo. Atoberon ŋaren. Asiomut beron Isolimodo. Isolimodo esula 7, ikokoron 15 teni 20. Eva pet nani ebala ijo osiom bere ijo, pastor osiom bere ijo pupet ituŋa. Mam ekoto aiwariwarit akiro. Isolimodo ikokoron 7, esula 7. Ebalai. Ikokoron 15 teni 20, soma kwana ta. Ayo, so osiom, so osiom. Yesu inacan lu idokitos ikela. Ebala ebe esi inacan lu idokitos ikela. Lu idokitos ikela bala emuogo. Esi lu idokitos ikela bala emuogo. Atemar Yesu atiar okorasi kus ikela ne ejaas lu emamete ikela. Kus ikela ne ejaas inacan lu ikote lu emamete inyo ikela. Esi inacan lu idokitos ikela bala emuogo. Ja idokoit ikela aituk kon taitai. Abuni aisirereŋ ikus ikela. Ebala ebe ebuni nesi aisirereŋ ikon ikela arai ikora ijo. Onyamenenete akiriŋ ŋin ipak. Ebe, ebala nesi kwaen, arai ikora ijo ikon ikela, ebuni nesi aisirereŋ ijo, onyamenen akiriŋ aŋon ipak. Ikora ijo di ikela, mere atukoit ikela bala emuogo, emuogo. Ijo da akorar ikela ne ejaasi ituŋa lu edaun ikela cut lu aŋaranya. Ijo da akorar ikon ikela, nesi lolo inera akirot na Ebaibuli ane ebe, akorar. Ijo da akorar ibore ni ijaatar ainakin onacekon. Nesi lolo iponit iso alimokin esi, eoŋ apede Eupali kede Oliobaki, nesi iponit iso alimokin esi. Aso, etabo lo awasia lo ilosi kwana na asiomuni, Akurian ailoŋ, esula 10, ikokoron 12, 22 teni 24. Ebala Akurian ailoŋ biai, aso osiom. Akurian ailoŋ. Eva. Ageun 10. Ehe. Teni 24, esioma kwana. Esioma biai, osiom opupete ituŋa. Otuku inacan lu iyoŋitos ailoŋ. Ebala ebe otuku inacan lu iyoŋitos ailoŋ. Naarai adol auriesi kus. Naarai adol auriesi kus ne ejai Ejakait. Maka. Mamaka ebala jo ebe otuku inacan lu iyoŋitos ailoŋ. Naarai ebe adol auriesi kus ne ejai Ejakait. Adol cut, ane eja, iyataki ŋaren. Yesi kulepek apun. Yesi. Korasa akipi ne ejaas inacan abuni aitac. Ebala ebe yesi inacan ikulepek apun, yesi akorari akus akipi. Ne ejaas inacan lu epik ailoŋ cut. Idumun ebala ebe abuni aisirereŋ esi. Ebala ece etabu. Icubere jo anepane. Ivases ŋul etion awanyun atiedisiak akiro. Yesi edwok. Yesu edwok ebulitiŋ. Ecai ta bo do ŋo. Ecai bo ecai lo ca. Inata. Aso, akoto bere ebe ŋo ya boŋo ini, oge bere jo, oboŋo kere bo je ta boŋo la kuria na iloŋ, esula 10, kokoro na 22 kede. Oboŋo kibere bo ya com, som bere bo je ta boŋo. Ecai bo la kuria na iloŋ. Eva, osom bere bo. Eva. Otukwi inacan. Lu iyoŋitos ailoŋ. Ebala ebe otukwi inacan lu iyoŋitos ailoŋ. Naarai adol aures kus namaka. Naarai adol aures kus namaka. Ejakait de nesi ŋol ebala ebe adol akeu akus aures neji Ejakait, esi lu iyoŋitos aikona ailoŋ. Aso iyatak iŋaren. Yesi kulepek atapun. Yesi kulepek atapun. Arai ebe esi ejai ationis, kipi inacan ŋul imam iloŋete. Akoras akipi ne ejaas inacan. Ebe bie. Ejaas inacan lu. Ebe akoras akipi ne ejaas wok inacan. Odumutu kesi da iloŋ. Ebala Ejakait ane ebe adolu akes auresi mamake. Adumutu ŋes kesi da ailoŋio. Aso iyatak bere bo ye ece itabo. Ece itabo. Etabo lo awasia. Etabo lo awasia. Eva naarai emaranete ituŋa lu alosite. Etabo lo awasia. Eva lai. Ebulitiŋ. Eva, ebulitiŋ, etabo lo awasia, ebulitiŋ. Etabo lo ebulitiŋ. Eva, esula. Esula 3. Eva. Kokoro ni 4 teni 5. Otukui. Sioma kwana. Oso osiom. Etabo lo ebulitiŋ bere ŋol. Eva lai. Aŋor, esua, eutasi akwes amun ararai bo. Ebala etabi nera, oboŋok aboŋoi, oboŋok. Aŋor, esu, eutasi akwes amun ararai bo. Ebala ebe aŋor esi, eutasi akwes amun arai bo. Eba iŋisete ŋin. Aŋor eutasi akwes amun ararai bo. Epas iyatak. Iyatak. Abu asube ikalasi iarei. Ebala ebe abu asub ikalasi iarei. Lo ikonai? Lo erionon ka lo areŋan. Ebala ebe lo erionon keda lo ikonai? Lo areŋan. Ebala ebe abu asub ikalasi iarei. Lo erionon keda lo ikonai? Lo areŋan. Epas osiom ibalai. Abu awany aŋor eutasi aisut eriagi. Ebala ebe abu awany aŋor eutasi aisut bere bobo eriagi. Aberu na erionon. Do bobo aisutain eriagi. Araun na areŋan. Nesi nera akirot, edopolo leŋo toma cut, pas osiom. Ebe ti anu areŋun. Ebe anu areŋeun, aŋor nu riokoko bere ŋun. Ebe anu areŋeun, aso iyatak iŋaren. Ikoku yen alimokini jo ebe. Ebala, ikoku yen alimokini jo ebe. Abuni aiken jo. Abuni aiken jo. Araun na okol bala. Edege lo ajore. Ebala ebe abuni aiken jo araun lo akol, bala edege lo ikonai, lo ajore. Ŋai ijeni edege lo ajore? Eva. Epone lo ekolokolanar. Eva, nesi lo linera akirot ane ebe, iyesi aŋor nu ilototo bobo aitulakus iwate, ebe areŋeun bobo, esuba itie Edeke ekala lo erionon, do bo ya losit ebe anu areŋeun. Ebala ebe abuni aiken jo, arauni, ija akolokol anutu bala edege, edege. Ŋun nes ebala akirot na lolo elosi nanaŋakin. So, los kwana nanaŋakin notoma aisisia wok, erai kwana oni, airar akiro ŋun, airar airupain, otauon wok. Ŋes lolo, ipunitor sone, etopic lo lolo, amina luce. Nesi ijar sone keda pastor, Apede Eupal keda Oliobaki. So, enaŋak ibere neni. Pastor, goloki keda ailip. Anu alolo ailip. Goloki ailip. So, elip abodober. Aya. Aso akiro kwana nu isisianak isio ane papa, orautu nu esalakinete akin nu ituŋa, oisis bobo, ajokin abunere aisikain iŋaroyaki. So, amen. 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 Are pastor ailip. Amen. So yalama abunere. Yalama noi. Iriamunu bobo sabi.